Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah tabaraka wa taala ye zedún din banaiyé ér bútore, bála dinor bútore, yomul jumua. Yomul jumua ibár maze Allah tabaraka wa taala Adam alaihissalatu wassalam banaiyé. Adam alaihissalatu wassalamore jonnotot golaiyé, ar bar jonnotottún bair goijjé. Kiyamot kaim óibo de yó jumar din. خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. Ikhwani fillah, jumar din boro din. Ei jumar nuwas ze tará cúndor gorí foribó, jumar din ze sunnot ókkol asé, iín ókkol cúndor gorí eltezam goríbo, sunnot iín liyaré, sunnot iínore fóut óite no dibó. Ei jumar de, ei jumar dormiyanor maze zin sogira guná ó Allah tabaraka wa taala maf goríbo, kobira guná toba goille Allah maf goré. الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر، إذا اجتنبت الكبائر. Ere bútore ek Romzan ar ek Romzanor dormiyanor maze, ya fañs ottó nomazor dormiyanor maze, e jumar de, e jumar dormiyanor maze gura guná zedún ó Allah tabaraka wa taala maf goré, kobira guná toba gora fore. Kobira gunáttú basi táki honó gura guná óiye de óile nomaz dua foijjó, nomaz dua maze táikko, honó hén dhoóñr guná no goró de óile Allah beggún maf gorí faribo, biiznillahi azza wa jal. Yomul jumua Allah tabaraka wa taala din ibá beci mubarok banaiyé. Ere uggwá endilla e gonthá uggwá Allah tabaraka wa taala raikké de, ze gonthár maze añára dua goille Allah hámaha kobul goré, ziyán magi Allah yián dibo. Yomul jumua ibár babote Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de, yomul jumuar babote, فيه ساعة, yomul jumuar bútore uggwá endilla gonthá asé de, لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله تعالى شيئا إلا أعطاه إياه. E manúic nomaz dua fori baade Allattú honókkan maiggé de óile, e jumar dinor maze Allah tabaraka wa taala dibo hoór. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, Bukhari Muslimor maze asé de hadis. E gonthá ibá, ikhwani fillah, fura dinor bútore asé, hás gorí asóror baade lóti mogoribor yiánor bútore asé buliyaré endilla yó hadisor maze faa za. Acá gorír báiyain, añára yomul jumuar maze gali no goríyum. Yomul jumuar maze beca beci durud corif foriyum añárar Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore. أكثروا علي من الصلاة في يوم الجمعة وليلة الجمعة، فمن صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. Ekbar añára durud Allar nobir uore fori fari de óile, Allar torfóttu añára 10 baror uore beci durud faiyum, rahámot faiyum. من أفضل أيامكم يوم الجمعة, Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, فأكثروا علي من الصلاة فيه فإن صلاتكم معروضة علي. Añára Allar nobir uore salat foille, Rosulor hañsé foóñsai de Allaye, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ikhwani, jumar din gusól goron hadisor maze wajib hísabe boyan goijjé. غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم. Zodi wajib, zodi hámaha no óile, sunna muakkada, cúndor hoor findon, gusól gasól goríyaré, ator lagon, kúcbo hácbo estemal goríyaré, sóre sóre mosjidor maze zon goi, yián óilde beca beci fozilot wala ciz. Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor ummotore sóre sóre juma fori, juma mosjidor maze zaite hoiye, kúcbo hácbo lagaiyaré. من اغتسل يوم الجمعة غسل الجنابة ثم راح فكأنما قرب بدنة. Hadisor maze sóre sóre gile uggwá dhoóñr uñth kurbani goijjé de sóab, yar baade sóol, yar baade kura, yar baade Allar rastar maze anda diyé de bel, edún sóab. Zodi yar baade gile Allar malaikaye leker dua hín bori fele. Tóile hodún manúic ókkol juma foitto zade imame kútba oddo fúrai zagói, tóile sóab ki faiyé báfi só na. من سنن يوم الجمعة يا إخواني, jumar din sunnotor bútore Suratul Kahf foron. Sóre sóre mosjidor maze zon goi. Kúcbo lagon, miswak goron, cúndor hoor suwor findon. Allah tabaraka wa taala beca beci ajar raikké. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, لا يغتسل رجل يوم الجمعة ويتطهر ما استطاع من طهر، ويدهن من دهن، ثم يخرج فلا يفرق بين اثنين، ثم يصلي ما كتب له، ثم ينصت إذا تكلم الإمام، إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. Cúndor gorí gusól goríyaré kúb zok aijbá lagai, ator wagaira mariyaré, noya hostor fiñdí, mosóidor mazé zairgói. Eçé mosóidor bútore gólir goidé manúic siri siri nogólir, bout manúic ókkol fisóttu zai manúicoré dhikká gorí gorí uore zaito sa. No, zeddúror mazé háli zaga faiyó, eddúrot boi zaibagói. Yárbade imam aññí kútba dibou. Eddúror bútore tuñí eddúr goijjó de yíanor bútore Allah tabaraka wa taala dui jumar dormiyanor mazé zedún sógira guná Allah tabaraka wa taala maf gorí félaibo. Ikhwani fillah, jumar mazé giyó, bout manúic jumar mazé imame kútba gorér, hotá hoó. Yían óilde córan la yajuz, yían córiyotor mazé mana. Rosul sallallahu alaihi wasallam yían hoiyé, إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. Zodi tuñí imame kútba de ottót mazé ar uggwá maincé hotá hoór, íbaré tuñí kán no maitto hoódde óileyo tuáñr jumar suwaboré tuñí batil gorí félaiyó. E hotálla, ikhwatul iman, cúkkurbare zedún sunnot asé goríbolla añára beggúne kucíc goríyum, sóore sóore mosjidot zaibolla kucíc goijjum, ar dua goijjum, Allattú magiyum, hás gorí asóror baade lóti mogorib foijjonto thaim yían becá beci fozilot ola wokto. Yíanor mazé dua goillé cúkkurbare Allah tabaraka wa taala kobul goré. Becá beci tajarub ókkol óiye, ya ikhwani, e thaimor mazé dua goillé Allah kobul goré de. Yíanor mazé onora añára becá beci hajotmand. Allaye añára beggúnore dua goríbolla toufik douk. Thaim ibár mazé, oinno woktor mazé toba goríbolla toufik douk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.